Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Электротыл, шуныт, чагыр эстӥськон но ву понна тарифъёс понна сярысь вераськон мынӥз Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. Коммунальной юрттӥськет понна тарифъёс шорлыдын 4 процентлы будозы 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Кенешын нимысьтыз саклык висъязы кезьыт ву понна дунъёслы. Пӧсьтолэзьысен Ижкарын улӥсьёс 1 кубометрез понна 14 манет котыр тырозы. Шаерысьтымы мукет каръёсын но быдэс Приволжск округын сярысь со тужгес пичи дун. Кылсярысь, Сарапулын со 30 манетлэсь ортче. Тарифез будэтытэк Ижводоканал банкрот кыльыны быгатоз, шуиз тӧро. Ватсаса люкам коньдон нырысь ик мыныны кулэ гумыосты тупатъяны но предприятиосысь оборудованиез выльдыны. Сотэк кезьыт ву сётонъя югдур али шуныт но пӧсь ву сётонын кадь секыт луыны быгатоз. Ижводоканал ар талэсь азьвыл ик куриз ни вал тарифъёсты 6 манетлы будэтыны. Пуктэт кутыны кулэ Кар Дума, малпаськыны, дыр, 1-тӥ куартолэзёзь. Туннэ Кун Кенешлэн 22-тӥ сессиез ортчоз. Отын эскероно ужпумъёс пӧлысь валтӥсьёсыз коррупциен нюръяськонэн герӟаськемын. Депутатъёс та ласянь кӧня ке катъёсы воштӥськонъёс пыртыны чаклало. Кылсярысь, Кун Кенешысь депутатъёс инлыксыя оградэ пуктэмын луозы кун служащийёсын. Соин валче соос уз быгатэ асьсэлы тунсык кылдытӥсь ужпумъёсты сэртон-пертчонэ пыриськыны. Чурытатыны чакламын табышъёс сярысь ивортон сётон радлыкез но. Ваньбурзэс ватыны тыршись депутатъёслэсь мандатсэс таланы быгатозы. Главный воштэс, что каждый депутат должен отчитаться кариськыны аслаз доходъёсыз сярысь. Али соос ваньмыз уже отчитываться карисько, но вот татын луоз именно срок 1 апреля. До 1 апреля должен отчитаться кариськыны. Мон чакласько, что ваньмыз отчитаться кариськозы. Кин ке, может быть, кыкез, куинез кошкозы Кун Кенешысь, а тросэз кылёзы. Ижкарысь пиналъёс выль школае мынӥзы. Дышетсконниосын карантин бере урокъёс кутскизы. Тодады вайтом, трос пиналъёс висемен школаосын карантин ялэмын вал 8-тӥ тулыспалысен. Но дышетскисьёслы доразы уж сётэмын. Куд-ог школаосын тодон-валан сётон интернет пыр мынӥз. Туннэ нуналлы эмчиос доры юрттэт курыса 76 сюрс пала улосчиосмы вазиськылӥзы. Отысь ог 280-эзлы парсь грипп диагноз пуктэмын. Элькунысь агропром огъетлы коньдон висъян ужпумез эскеризы туннэ Кун Кенешын. Удмурт шаерлэн федерал бюджетысь ӝыны миллиард манет пала уксё басьтыны луонлыкез вань. Со гурт огъетлы юрттэт луоз. Уксё сётӥськоз софинансирование амалэн. Элькун бюджетысь солы коньдон шедьтӥзы. Агропром удысъя комиссиысь депутатъёс сое Кун Кенешлэн сессияз эскерыны ӵекто. Куд-ог статьяосысь кулэстыса Москваысь тросгес уксё басьтыны луоз, шуо. Туннэ Ижкарын вал вордон удысэз азинтонлы сӥзем Россия конференция усьтӥське. Со улсын котырес ӝӧк сьӧрын кенешонын вераськон мыноз кунысьтымы вал выжыосты утён ужпумъёс, соосты сэрттон-пертчонын федерацилэн но улосъёслэн интызы сярысь. Ужалоз валъёслы сӥзем «Аборигены России» нимо адӟытон. Озьы ик ӵошатсконъёс радъяськозы, отчы асьме Россия выжыосысь валъёс пыриськозы. Валъёслэн лыдзы, йырзы бырыны кутскиз, и тросэз породаос ышылыны кутскизы. Ми академиын чакласа со ужез малпамы сыӵе конференция ортчытыны, люканы быдэс Россияысь сыӵе передовой, шуом, вал породаосты, со удысын ужась учёнойёсты. Туннэ Удмуртилэн тӧроез шаерысьтымы устолыко пиналъёслы но егитъёслы премиос сётъяз. Ваньзы соос Россия олимпиадаосын, конкурсъёсын но спорт ӵошатсконъёсын вормисьёс. Россия олимпиадаосын вормисьёслы быдэн 60 сюрс манет сётӥзы. Элькунын нырысетӥ интыос басьтэмъёсты 30 сюрс манетэн пусйизы. Сӥё-дано ужрадэ 85 мурт ӧтемын. Соос шоръёзо школаын дышетскисьёс, студентъёс, ватсаса тодон-валан сётонъя огазеяськонъёсы ветлӥсьёс. Та устолыко пиналъёсын но егитъёсын тужгес бадӟым осконмы герӟаськемын. Соос киын Удмуртилэн но Быдӟым кунмылэн азьпал улонэз, шуиз Александр Соловьёв. Шуг-секытъёс пыр потыса, тӥ вормиды, устоосыз пӧлысь устоосыз луиды. Таӵе премиез басьтон понна трос ужаны, тыршыны кулэ. Озьы гинэ выль вормонъёс басьтыны луоно, ӟечкылаз Элькун тӧро. Шаерамы удмурт кылын вераськисьёслэн лыдзы 10 ар ӵоже 30 процентлы кулэсмиз. Со сярысь верамын вал удмуртъёслэн кылем арняе ортчем ӧтчамазы. Таӵе сюлмаськытӥсь югдурлэн выжыосыз сярысь кылдо семьяын но школаын. Отын анай кылэз дышетон ас мылкыд каремъя мынэ. Вавож ёросысь 17 школаос пӧлысь 10-аз удмурт кылэз предмет ӵотын дышето. Волипельга ӟуч гуртын кыкетӥ арзэ ини факультатив амалэн нуо. Арысь аре Вавож школаын но удмурт классэ мыныны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэ. Со классъёс нырысь ик тырмо дышетскисьёсын. Но вань классъёсын ортчытыны Вавож школаын ум на быгатӥське, катъёс милемлы сое уг лэзё ведь ваньзэсты дышетыны косыны. Соин ик ми котькуд параллеле начальной классын, покчи классъёсын одӥг классэз возиськом удмурт пиналъёслы шуыса, мылкыд карисьёслы. Со, малпасько, туж бадӟым ми понна вормон лэсьтэмын. Верхняя Пышма карын улӥсь удмуртъёслэн «Шудбур» огазеяськонзы кылдэмез дырысен 10 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Сомында ар талэсь азьло удмурт кырӟанъя «Шудбур» ансамбльзы кылдӥз. Кылдэм дырысеныз ансамбль Свердловск улос вылысь Верхняя Пышма карын удмурт лулчеберетэз возись но соин котырысь калыкез тодматӥсь шор сюлэм луэ. Улосысь тросаз ужрадъёсын ансамбль возьмам куно. Котькыӵе тани мероприятиосы мынӥськом ке, дак и возьматӥськомы, возьматӥськомы, нуисько, пӧраса нуиськомы. Азьло тани нырысетӥ сцена вылэ потылыку малпало вал, удмуртъёс со оленеводъёс шуыса. Нош табере точно тодо ни, кинъёс со удмуртъёс, кыӵе соослэн сиёнъёссы вань. Пичи Пурга ёросын «К истокам Воршу да новый взгляд» нимо проект улонэ пыӵа. Туннэ со куинь ӧръёсъя ужа. Одӥгез соос пӧлысь — Пурга воршуд. Ёросысь пӧртэм гуртъёсысь пиналъёс эскеро Пурга воршудлэсь выжызэ. Вашкала сям-йылолъёслы сӥзем проект улсын Пичи Пурга ёросын ялӥзы «Моя семейная реликвия» конкурс. Ӵапак та ужрадэ пыриськыны мылкыд кариз Постольский починкаысь Анатолий Прозоров. Песянаез бордысен кутскыса, туннэ нуналозь со 500 пала чыжы-выжыоссэ шедьтӥз ини. Анатолий Прозоров кык ар ӵоже ини ас выжызэ утчан-эскерон бордын тырше. Пурга воршуд ӧрлэсь валтӥсь ужпумзэ быдэсъя. Одӥгез самый бадӟым милям задачамы, чтобы адямиос, куке кылӥзы вань воршудъёс шуыса, вань воршуд Пурга, соос валазы мед, соослэн юан кылдӥз, и соослэн малпан лыктӥз, кыӵе мон воршудысь, вай ик мон но аслэсьтым воршудме утчало, эскеро, кытысь мон лыктӥ, кытын мынам, тодо, кытын мынам выжыосы, кыӵе воршудын мынам выжыосы. Татын мон гожъяськисько, ӵукна вай султӥсько, татын некинлы но мешать но ум кариське. И вот собере уже мынам основной материалэ, дасям материалэ ини тани татчы возисько. Анатолий Прозоров ӝажыос вылын тырем ужзэ возьматэ, нунокъёсыз понна воргорон ужъёссэ адӟиськымон интыын возе, мед тодозы но утёзы. Со семьяяз 10-тӥ пинал вал, нош ваньмыз сузэр-вынъёсыз 12 кузя будӥзы. Тужгес но секыт аръёсы Инмарен сётэм пиналъёссэ вордыны чиданэз понна анаезлы куинь пол «Материнская слава» гадьпус сётэмын. Возьыт анай-атайлэсь, пересьёслэсь, если ми туннэ ум ке быгатӥське ог-огмес, мынам тани основной сыӵе мынам малпанэ вал. И вот пока мон до новорожденного ӧй ке тоды тани, пока тани тазьы кусыпмес вачегес карыны ӧм быгатэ, мон шуисько, только соку гинэ мон 10-тӥ поколение утчаны пото. Туспуктэмъёс, пӧртэм документъёс, медальёс. Воргорон песянаез бордысен кутскыса туннэ нуналозь 500 пала чыжы-выжыоссы шедьтӥз ини. Туннэ соос элькунамы сяна уло Эстониын, Украинаын. Нимзэс-тулзэс тодэм сяна, одно ик туспуктэмзэс ватса, котькудӥз сярысь трос тодыны тырше. Ваньзэ огъяса альбоме радъя. Довоенный фотография али шедьтӥ. Кызьы, дядька шуисько но, мемейлэн агаез ини со, войнае быремын. И довоенный фотографиез солэн 2 на 2 пичи гинэ мар ке. Сое ватса возиллям, возиллям сётыны. Уг пе дӥсьтӥськы. Ыштоз, быдтоз. Огазеяськыса но герӟет возьыса улон — вормонтэм кужым, шуэ воргорон. Со туннэ бадӟым малпанэн улэ. Таӵе ужез азьланьтоно, котькуд адями мед сюлмаськоз ас выжыез сярысь. Озьы ӵуказе нуналлы оскон уката но юнмалоз. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.